Mog bagiré yó dode, Mog bagi age yó dode, endilla hoiyé diri. Eçé añára Rohingya ba bútore hóraf manúic asé, añára ene de asé, neme, silling gorí de, fólana gorí de, hoi hoi, Borma loi, Borma sorkar loi ere Mog bagi loi añára de asé lorai gorí buli hoi hoi, dunúi political gorí gorí, Rohingyar fara, Rohingyar dhon sompotti beggún céc gorí de, dunúi, dunúi mili zuli terrorist. Maijjé de hono Bormare yó no mare, Bormaye Mogore yó no mare. Bormaye Mog fare yó no mare, Moge Mog fare, Borma fare yó no mare. Tará dunú zone thiki thiki Rohingyar fara ókkol naz goijjé de, Rohingya ókkol naz goijjé de. Ín zindigi bór political loi gorí gorí political ere Rohingyar bútore hóraf manúic ekkán uggúa yó nái. Rohingya ziín asé de híin ar ya. Rohingya name or mazé ziín accíl, Rohingya nationality, Thailand sa ziín accíl, e híin asé de. E híin ere de asé marer, dórer, híin de asé mura bútore, tura bútore, luki tuki, óto din de mukabila gorer de híin. E baáror hotá, baáror manúic nái. Beggún Mog bagiré misá hotá political. Te ere Rohingya accíl híin hoçé giyé. Hé Rohingya nationality Thailand sa Rohingya accíl de híin ore zulum gorer de híin, dagi ore Mog fara, ya mura bútore ikká halam nale ikká dikká goli ore híine mukabila gorer, híine self defense gorer de. Manúic híin ódo de. Ere baáttu de, ere Rohingya baáttu aiyóre hono self defense gorer de nái. Bangladecóttu maincé aiyóre, manúic aiyóre hono ere Rohingyalla self defense gorer de nái. Rohingyar gún Rohingya de asé luwai tuwai hári tari nizor zan basaibálla nizor gún nize self defense gorer de, mukabila gorer de. Ín Mog bagir ín beggún misá hotá political hoiyóre tuáñra zano. Engori gorí de asé cúruttu loti neme silling gorí tarár bútore hóraf manúic asé, hén hoi hoi, hén hoi hoi de asé zonu céc goijjé de yián onora beggún statement or mazé zanai diba. Te añára Rohingya bái endilla hoó foribó de, Rohingya Arakan Salvation Army ziín asé, iínottún statement tula foribó de re, Mogolla ódde de tará zeén tuler, añárattún tula foribó, Rohingyattún. Mog fara ókkol ín uçí zagói hoó buli hoó foribó. Ódde de itarár híyan hoó foribó, tará girós kuwalaité di no faribá. Mogore girós kuwalaité, Moge de asé Rohingyare uçí zaibolla, tará de asé yián power hottú ainné de uçí zaibolla. Te añára Rohingya gúnottu añára nize baze Thailand sa heriyar na, añára hé decitta manúic. Añárar gún añárattún statement tuli dóre tuáñra Mog fara ókkol háli gorí do. Añárattú ede asé sáf gora foribó. Ere Mogor bútore beci hóraf, Mog farar bútore beggún hóraf zati ókkol, Rakhine bum ókkol duruttu duruttu aniyóre Nepalottu, Sri Lankattu, Indiattu, Tripurottu, ede asé Bandorbonottu, Kerkesurittu, Boro Ciyalottu, ede asé Ali Hodomottu, baade Bangladecor adabasi ókkol, Mog bagi ókkol, baade asé Indiattu, beggúnottu fara fara aiyóre asé Mogor bútore goli goli, Mog farar bútore goli goli, añárare bolbola gorer, añárare asé zonu céc gorer. Te hítarare hoó foribó de añárattú statement tuli, Mog fara ókkol tuáñra háli gorí dibolo. Tuáñra háli gorí dibolo, añárattún de asé, ere tuáñrar Mog farar bútore beggún Mog bagi terrorist, Rakhine bum ókkol aniyóre, untu untu aniyóre beggún tuáñra ere sámoli raikkó. Añárattún insáf gora foribó buli hoiyóre, añárattú, añárar Rohingyattún endilla order diya foribó, statement or mazé diya foribó, duniyai zani zagói. Itará zeto duniyare zanar, añárattún zanan na yián foroz. Ítara ede hoiyé, Mogor bútore beggún, Mog farar bútore beggún, untu untu beggún bagi ókkol ani ani ere Mog farar bútore raikké, Rohingyare maribálla, Rohingyare zonu céc goríbálla, Borma loi miliyóre. Añárattú yián dahái diya foribó sóke. Ere Rohingya beggún, Rohingya Mog bagi Thailand sa no ore. Ere de asé cótor mazé 95% de asé baáror Mog, 5% Mog asé de. Yián añára tuáñrattú bái endilla beggún zanai dóra foribó. E 5% or bútore aijja duwa, hailla duwa, enan ani ani, baáttu ani ani, Mog farar bútore, kiyangor bútore ani ani, tará faliyóre raké. Baade híntu nili nili Rohingyare de asé mare. Mog beggún Mog, Mog boniyóre de asé añárare mare. Añárare zulum gore, añárare zulum céc gore. Añárattún endilla Rohingya Arakan Salvation Armyttún endilla statement tula foribó, sámmottú loti Allaye tula bái. Tuáñra Mog fara ókkol háli gorí do, tuáñra bintu duruttu duruttu endilla Nepalottu, Sri Lankattu, ede asé Tibbotottú, Assamottú, Indiattú, Bangladecor de asé Bandorbonottu, Rangamatittú, baade Kirkisuri, Bangladecor, baade de asé Ali Hodom, Boro Ciyal, intu intu tuáñra Mog ókkol baáttu ani ani de asé Bangladecor de asé terrorist ókkol ani ani beggún Mog farar mazé golai rakór, kiyangot golai rakór, tuáñra ani ani híntu nili nili añárare de asé Zulum wagaira gorór, baade jenosaid gorór. Toi tuáñrattú de asé Mokfara añárattú ere sáf gora forer, Mokfara háli gorí do tuáñra. Añárattú Mok bagi tuwa forer, háraf Mok tuwa forer, Rekain sobbung ókkol tuwa forer buli hoiyóre. Añárar híinottú na statement tulón nan biyotor óibo. Duniyai zani zogói. Añára Mogoré háraf nohoir, háraf nohoi, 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 ar hotá beggún sobbung Rekain terrorist ókkol beggún baáttu aiyóre beggún Mogor farar bútore asé de, Mogor farattú kiyangottú nili nili añáráre zulum goródde, jenosaid goródde, onorattú dahái diya foribó. Toi ítara Mokfara ókkol háli gorí dito hoó foribó. Zeén tará mukabila goríbo hoór, self-defense goríbo hoór, gorók, Rohingya loi gorók. Giya Bihar hañsá hañsá giyé hoódde híndilla uggúa dhoóñr uggúa Rohingyare dur gorí diyé hoódde híte farare sáf gorí dito hoór. Duniyar mazé endilla, endilla yó Rohingya ókkol asé, Rohingyare uri zaibolla hoódde. Te Moge ziyán mager yián añára nodiyum. Dán dhún hoór aiba. Mogottú ziyán lager yián añára nodiyum. Yián Mogor zaga no. Yián Bormaye hoilé Bormar Min Aung Hlaing zibá asé, híte hoó uru. Bormar hókumote rajjo asé. Bormar hókumot honó uri no zagói. Mok bagi honó dec no fa. Ba, ítara hoódde córom sára hotá, Mok bagi terrorist, ziín hoór yián de asé córom alar nadaimma hotá, ítara terrorist. Ítarar hotá dóri añára zaga diyum. Añára hámaká mukabila gorí diyum, self-defense gorí diyum. Mogoré hoó foredde, Mogottú Mokfara eri dibálla foredde. Yala cómoi íba aiccé dé. Mokfara ókkol uri zaibolla statement tuwa foredde, duniyare zanai diya foredde. Abbar Mokfara maijjé hoó no foribó. Ín Rohingya Arakan Salvation Army Rohingya ókkole hoóiye ze agottú loi de tuáñra Mok ókkol bútore, Mokfarar bútore, baáttu Mok ókkol aní aní, baár decóttu aní aní, ere thalai raikkó Rohingyare jenosaid goríbolla. Ítarattú yián Mokfara sáf gora forer. Maincé hoói fare fán, duniyai hoói fare fán, dóri fare fán, kusúri dine aró no dode, añárattú endilla hoói raá foribó. Hókdar óile añára ere, hoói faijjum de añára. Rohingya taren sa hodin 2500 bosór age lóti, 3000 bosór age lóti añára Rohingya ókkol ere asé de. Te Mok hodin baáttu báiyore aiccé de, báica ura terrorist ókkol ín aiccé de. Ítara añáráre hoói no faribó, ítara añáráre hókumot gorí no faribó, añára taráre hókumot gorí faijjum de. Ítarare zaito hoilé zoó foribó de. Mok bagi terrorist hoóde Mok hodin ottu zaito hoilé Rohingya zoó foribó ítarattú. Rohingya zaga sári di zagói foribó, hámaká zagói foribó, yián duniyare tuáñra zanai rakó. Yián honó Mogor zaga no. Arkan hoóde yián Rohingyar. Mok cótkara 5% asé de. Hindu cótkara 2% asé de ere. Samma cótkara 1% asé de ere. Ar ín beggún Rohingya, ín beggún terrorist baáttu ainné de, aníyore rakí Rohingya zaga hári loibolla, Rohingyar right hári loibolla. Ítara mager de, ítara Mok bagi mager hoilé añárattú mana foribó, añárattú diya foribó. Añára Mok bagire I don't care, añára no siní añára. Añára no dhorai ítarare. Mok bagi ziyán hoó añárattú diya foribó né, añárar beçi maile añárar beçi diya foribó né, añárar zer fuain maile añárar zer fuain diya foribó né, añárar boin maile añárattú diya foribó né ki? Hánkir fuar hotá, masudar Mok. Hé? Ín hone ítare power diye hone? Power diye de ítare tó, Mok bagire power diye de endilla, ziyán mage yián diya foribó, ítare tó. Ítar gujja tó, Mok bagi de bagi, terrorist. Ín eriyar no Mok. Moge ziyán mager yián añárattú diya foribó. Añára ziyán mager yián Mogottú diya foribó de. Mogor zer fuain maile añára diya foribó, Mogor beçi maile diya foribó, añára diya foribó de, masudar fuain ín añárar zer fuain dóre, añárar beçi dóre, añára bekkúne nazi, añára de azi no gorí. Sámmottú añárattún ín gora foribó. Moge añára no gorí de ín goríbolla añára cíñai de ín. Mok bagire tuáñra ela eri no diyó, báiyain, eri no diyó. Ze ziyán mager yián no, ere de asé, ziín niki border asé, mazé umbari ze, tumbari ze, beggún againna haçi haçi, againna haçi haçi dibólo. Luki tái no fare, hári no fare, ítara hín tun sáf gorí gorí rakó. Mok bagi ókkolore iín ere fatta di no faribá. Añára Rohingya Arakan Salvation Army ttún statement tula foribó, Mok bagi zendilla hoóra, hóboror mazé, video r mazé añárar iín endilla hoóiyoré dahá foribó duniyare. Mok ókkole ehón intú Mok ókkol aní duniyar kunu kunu Mok ókkol aní Mok farar bútore rakí, Mogor kiyangor bútore rakí, añárare zenosaid gorer, beci terror, añárattú insáf gora foribó. Duniyare bisar do, duniyattú tuáñra añárare ezazot do, añára insáf goríbolla. Ehón añára sáf gorí leit asé, añára zenosaid goijjé hoiba. Añára iín hoói rakí de, itará añárattú aró mager, itará ki hono sorhar, hono kessú no, itará añárare zaga, Mogolla zaga do, Moge ziyán mage yían do, Moge biriyan maile biriyan do, zerbo maile zerbo do, zi mage iín do hoó de iba, iba itará pawar hottú ainné de yían tuáñra cek goríyore, turu, dase goríyore, ya sabut niyolo tarár. Moge ziyán hoór yían añára keéngorí diyum? Moge ziyán hoór yían dile añárattú atta agiya foré. Koumore koume sai bade zodi bana Ruáingga ye de, Ruáingga ye modot goríbo, baár decót ine zaiyóre goríbo, ore udune goríbo, íin no de hotá. Íin Allar torfóttu ói zagói. Añárar koumore mafi no fare de, híin dece bidecóttu modot goré. Hámaká modot táke, lekin eklas táa foré. Zeén niki Filistinolla manúic duniyar kuno kunottú de, no de de, no de, no de hoó de. Hítarar eklas óiye de, hétolla hítara zomot tiyai farer, mari, cóhid ói farer, mari farer, tará hók tará sai farer. Héndilla óo foré, ettefak óo foré de. Ettefak óile modot hoó de ín Allar gabi decóttu, Allaye de fara. Fottí decóre hono, mane, decótte, decótte modot goríyore hono ín uri fare de no. Ín hálot sai decóre dece, Islam dec ókkole de, Islamore Islame modot goré. Zeén kaferore kafer modot goré, Islamore Islame modot goré. Ín ói zagói, Allar torfóttu ói zagói. Ar zará baár decóre ene tiañ dui tiañ diyóre añára ín hemot loi ere ham óibo né. Manúic bana foredde, manúic tíya gorá foredde, thúni diya foredde. Góror tulla thúni tíya gorá foredde íba. ARSA hoó de zibá íba, íba thúni. Íba bana foredde manúic, gór bañdá foredde. Gór zotó baindá óibo, tó kúrak ókkol baáttu maincé dibo goi. Modot ókkol maincé dibo goi. Taráttu hána nai, taráttu iín nai, iín nai, bekkúne dibo goi. Allar bonda ziín asé, hás bonda híinottú modot foóñsaibo. Bana decóre dece foóñsa de no. Honókkan óile maincé yían saá de. Honókkan dece sai táke de, iín góror yíane, iín dase nizor azar sóo yíane, no sóo yíane, dec ókkole bekkúne báfer. Kiyé mafi no farer? Kiyé mafi no farer? Hétolla ín modot, baáror modot nai. Agottú koumottú thík táa foribó, faáti thík táa foribó, baade ároiya thík táa foribó, iín beggún thík óile modot Allar torfóttu lami zaibo. Manúic bana foredde. Baáror decót ine goríbo, uine goríbo, híin no. Iín modot beggún manúic, beggún uzu ói nizottú, nizor gór nize ekkán bañdí tiyar goitté, héndilla redi gorá foribó. Háli gór ekkán bañdíyore fulla thúni di, bañc, umpata, thúni, totta, motta, zoroi, moroi, iín beggún mistiri tistiri beggún thík ói gile, tó yían gór bone de. Yá yó bekkúnottú mili ezzon ekkán, ekkán, ekkán di age gór thík gorá foribó. Manúic thík gorá, faáti thík gorá, tulla thúni mane faáti thík fito óibo agottú. Baade uore, duñre, yá, ar yá fito óibo. Gúskor, ricótkor no óibo. Baade beci decóttu Allar torfóttu, fottí decóttu endilla modot ókkol lama, endilla saájjo gorí. Ruáingga Ruáingga saájjo gorí ki gorí faribo? Ruáingga Ruáingga saájjo gorí, onor manúiccún thík gorí faribo. Manúiccún bana foredde. Manúiccún boni tulla thúni tíya gorá foredde. Baade modot lami, Allar torfóttu lamibo. Duniyattú lamibo, duniyai lamibo. Tará aijjó kessú ér bútore fóuj tiyar gorí no fari, bec gorí. Baade ároiya yó nai. Ziín lidar hoór, lidar ó barabor nai. Toi oinno dece keéngorí goríbo modot, gorí no fare. Modot ín beggún thík ói gile, thúni gór baindá ói gile, baade modot ókkol lami de. Nizor koloboré thík gorá, nizor koboloré thík goille Allar torfóttu modot lamibo. Dece bidecóttu modot lamibo. Añárar bútore añárattú thík no de hétolla modot no lame de, hétolla añára gorí no de. Yíanoré Allar yare biccác gorá foribó. Allar modot hontú hontú lame de, héndilla lame de. Allar torika motabe, Rosul sallallahu alaihi wasallam torika motabe soli zanile modot sari mikkáttu lame, asmanottú lame. Héndilla ezzon ezzon bana foribó, manúic bana foribó, maincóre maincé biccác gorá foribó, ezzonore ezzone sáñt diya foribó. Tóile modot bekkúnottú lamibo, incállah, dóri biiznillah. Añára hér bútore ói no fari de, añára duniyai sairi, añárar bútore añára nai, 17 zon, 17 dóilla. Te añárar modot hontú lamito? homosón duk fai cúk faiyóre asé de híine, zeddúr fare eddúr gorí deri, eddúr goitté goitté deri laibo, deri laile deri di fare, zeñtté fare hámaká dóijje de somot eri hono no dibo. Gorí zaibo. Agar duwar sore, endilla óibo deri. Allar torfóttu lain gorí bái. Beggún Allah gorí zaibo. Bonoiya añárattu bona foré. Zoriya bona foré, bonoiya bona foré añárattu. Endilla.